abo se. Mami no khum khamo asuh ong mi hai sing khe, bo kai ama purthimbi yo se chung bo khalai ma tong gram se. Bere purthimbi le sinful se. Hing khe ba, ro kai ama purthimbi yo pap bai lom tongma purthimbi yo se chung bo tongma tong khe ba. Akhe chung bo Christian ni bina pho no, pastor ni bina pho no, pastor ni bina pho no. Mai na aro se buji kroi se thanng gra ou. Hing khe abo panda sa ou, patha gra ou le, omno nungkha, nungkha khamo le. Bkha bui bai so khe sa thanng hai sing khe. Se. Hing khe abo no, mau rao ni hai sing khe bung sa ou. Pap nang bai pap nang lalaimo panda wo se rao ou. Ar dei khe ne. Chung pap nang bai pap nang se nouhkhong wo tongnai sing khe ba, bsa rao rao ha tong di. Two sinners, sa khe marriage is hard because it involves two sinners. Pap nang bai pap nang brouh se nouhkhong khaphi tongnai sing khe bsa rao khaukchui nai. Khaukchui khong se. Nang saya ni pha ang no ksi ou. Akhe ang saya bo se bang bo le chung joto mai ya panda wo. He? Tero. Bo bai ong tang nai khe no, sa uaingsouh ye keha se pore nai tong so. Keha se atan bai bo tong sa pore. Noi, pap nang brouh rao se, nouhkhong khalai ni khe ba khaukchui ou. Sa pore nai uaingsouh ye. Chung joto le pap wo kai ne. Hing khe bo no. To khe abo sa phi ou, marriage problems are heart's problem, not just circumstance problems. Chung khe orde khe chung ou. Ano bung kha thing yo khaukchuimo le, marriage khaukchuimo le, bo chini thing yo abo hangko se bodei khe ou, abo hangko bisi bodei khe ou, bodei khe nouhkhong, achaimo busti de, akhe rang kai yangmo ndi wo de, akhe bsa rao bo panda wo de chung bangma chung thanng na khe. Arpho abo ni slái skang wo nouhkhong kha thing yo khaukchuimo le bkha se sa ou. Bkha ni problem se sa ou. Kau rang ni problem ni skang wo pho situation le circumstance. Abo ni skang wo pho se ma so problem le bkha ni se skang problem sa ou nang. Ang dei bai bo no. Tino kaksa. Tino tong no bro, ID kroi no sa, ID no sa na. ID no bo ina kare. Bo nouhkhong kha thing yo. Nouhkhong kha thing yo sasu ma tulai khe ma salai khe. Pastor rao khe betha khe Bible tang no sa ye se bihih no ktu. Akhe broi no ma sa nai. Nrao no broi rao no, bihih rao no Bible bai khe bodei khe sa khe tong ou, hima se nang no ktu ktu ha. Bible le bodei khe sa tong ou, broi rao no. He, Bible le bodei khe sa khe tong le. Bible le bodei khe sa khe tong le, hing se. Hing ou ne, broi rao hing ou ne, kla chini kla rao hing ou ne. Ang pho no ma sa. Hing khe, abo no bo bung khe sa ou. Bo bung samo khe, oi pastor ha, Bible le nini bihih no. Ani problem phai hai sing khe, chini bihih no chung tang ni chungma. Hing khe abo ni sai tang ni chungma, expectation dai saomo ma. Abo souh tong ya panda wo se. Abo se, bodei khe khaukchuimo se, o je ang chungmo di se khe ni chungkhom se. Ang kau wo kutai churu se, ang kutai churu churu de ongnai se, abo ni khe bung ongnai se. Chung ma salai ni to, bo khe ma sa na, ai bru kutai siska. Kha khe tham lai ja. Ai bru kutai si bo. Ni no nai ne. Abo ai thoma khe bo khe changmang ni slam siska de. Hing khe bo no, bo khe sa ou, bo le nung ang tangnai se. Skang le, lai ya, lai ya, ang ya kor khe, ma khe hing khe, lai ya, lai ya, lai ya, lai thoi, lai thoi, hing thanng rao se le. Tono, tono sakhomo ha. O, pa thanng ha la, o, nang thanng de. Ai, bro, khe ang khe sa ou, bung khe sa ou, bo se tongnai, bo se tongnai sa ou na, khe sa ou. He, ong ya, ong ya, ong na bui o ang khe. Bo se ya, hing ma le, bo se ya, ya, bo khe, te, khe thu tongnai se le. Ang hingmo, ya, ong na khe abo no. Ang hingmo, ya. Hing khe abo ni khe no sa bo no ma phung phi ou. Hing khe bo no bung samo khe, marriage le, nouhkhong khachingmo le mungha pho hamya ni kroi kroi. Bo se nouhkhong khachingmo kaya ong thanngmo le, mangwi pap nang bai pap nangmo panda kaya ong thanng ou, hing sa ou. Hing khe abo saoh phi ya, saoh naisuhmo, saoh naisaomo, saoh mchumo dei khe tang ye ong thanngmo se ong ou. Athing no, alai thing no, chini bkha wo kma tong, nuhkhouh phi ou. Skang le chung sakhouh ya no. Akhe brouh spo pho no de ou. Ata ma sung khulum thanng ma sung na. Are di ne. Brouh kha thing no si ya ou, brouh spo pho. Hing khe, your marriage problems aren't caused by your spouse, they reveal your heart. To kha khe bo. To khe to. Bo nouhkhong kha thing yo, nang ma sung na. Nouhkhong kha thing yo, buzu kroi khe ye problem souhphaimo le, ai tongsong pan baoh ye se hing ye chungma, nang yak ta sung sa di, ya khe nang kothe ya na re, yak ta sung sa di. Ai bo chung chung ne, abo jora ni eng gas na. Chung chung ne, bo nouhkhong kha thing yo khaukchimo souhphaimo le, aini tongsong pan baoh ye se hing chung chung chung. Yak ta sung sa di, bo nang chung si yo ang pho. Chung ong kha te ko, nang eng yang pho. Ai bo samo le bo se, abo le, nini bihih bai, nini bihih bai, bihih de bsai de tongsong pan ba pan rao ya. Abo nini bkha no, bkha no si, nini bkha no si. Breakfast, si ma si ma no ha. Ang lalai khe, lalai pai khe bo hangkoti bai, hangkola bai nouhkhong kha khe, ai nouhsing kho khakchangma, changma, tongthaoma khe nai hingma se jai ang khe. Lalai bo bai hangkoti bai hangko la bai lalai khe, ai nouhsing kho le khakchangma tong nai, ma bo khaukchimo kroi nai, hammo sahka hammo nai, hing ye chungma se jai. Ya chung ya, ya khe. Ya chung ya. Je bo khaukchimo se bai nai si khe. Bura si o. Sida o lam to hana ne. Abo no bo khe, aro on khe to juaing rao khe bo sa ou. Ang la ni sida la ni sida, abo se ang no khakchang nai. Nouhkhong khapai khe ang no khakchang nai chung na. Abo le kromo se, ni o boi khe sa phi ou. Kasouh ya mano pho, aini brouh se kasouh nai. Chung bo pastor so ba sere, chung kaidimo sam ni khe nini, ha nini tongsong pal, nung kasouh ya mano kasouh nai, ni chung wasma de ya. Ka kasouh mai no, kasouh mai le khe de. Ka kasouh mai. Kasouh mai abo se bo khe chungmo kromo se mchi kromo se bo khe. Kasouh mai yang se. He? Yang kha to, na kasouh ri ma rao le. Bo jan jan nai mano, buji. Bino ta nai to le. Jan jan nai di, jan jan songma se. Jan jan nai di, jan jan songma se, mami. Ang no souhplung khe nai chung joto chung. Abo souhplung khe ya bo le, bo kasouh ya ma se khe ha. Akhe, bono tei samo, ma sung thanai. Nung chung na ko, everything will be easy. Klái klái khe chung nai thanngmai chung na. Abo khe chung le samai ya, chung. Akhe taoh pho nang pho ma chung nai ma sa. Wa wa le chung ma chung nai se de. Is bo hangkoti no de la, la pho tong khe taoh sa de hangku bino. Hangkola no la pho tong khe taoh sa de bo. Ai no tong kaham tong bino. Yak ta sung sa se abo le, bung ja khe chá kho ema se. Are bini abo, souhphai di abo. Abo souhphai mai se. Na, abo no, chung di se kau thong. Hing khe bo khe juaing rao pano tre na kho phimo. Mami, nouhkhong khati yo boi thaima bo se, pap se chung no nosto khe phung se, pap se, tei samo le. Bo chung pap, pap le tongma, pap nang bai pap nang nouhkhong kham bo panda wo se khaukchimo ruhphai ne. Pap nang bai pap nang, nang panda wo se, hing khe ba, pap se asol le. Pap bo panda wo se tini wo nouhkhong khati yo, tongthaoma pima khe yo khaukchimo souhphai ri phi ou, bchi kro lai phi ou. Hing khe taoh ma khe sins effect hing sa wo, bo khe ma hing khe, poila wo khe selfishness se. Je aini tang chungmo dei khe aini bihih no de, aini bsai no de, ang tang ri chung dei khe, tui ri chung dei, sa ri chung dei, sa ri chung. Taoh aini bihih kau, kau mai khe, is, bo aini bihih se, tausa kau mai yang khe, kau se kom khe, hitu sao, nang Probu no bajumo ma, brom tuimo ma, puse dan de khemo se problem sa kha ou. Abo se sao. Bai sa na ya. Ma se khe, every marriage is saved by worshiping either God of God or self. Joto suh nouhkhong khamo, lalaimo nouhkhong khamo le, nung center khe nung de nai, nung yang khe bo Isor se nung. Selfishness hing se nai mo se le. Nung no de, nini bo panda wo de, na le, are khe Isor bo panda wo se ong thanng mo sao. Hing khe bo se marriage wo besibak problem phaimo khe Isor center yang thanng sa bo se. Mami, chini selfishness se center thanng se, abo no khe idolatry sao. Chung no se chung puse thanng se, abo no chung sao. Aini bihih bo dei khe ma khe nai se, aini bsai bo dei khe ma tang nai se, ma tui nai se chung mai tham ba. Mami ang center le kon. Abo se, abo le idolatry se kau. Abo le nung le Isor no puse ya, bo le nung le mtai puse se, mami nung se mtai, nung se kau se ha bo khe. Abo ni no secular ni so tre o nai khe ong le koi. Bsai no ba khakchang ma tei sam le bri ro. Tre Christian ya ma ba. Ma ma puse kau le koi. Bsai mai chai pai ya khe mai ma chai ma tong pai o. Indian culture. Indian culture se abo. Akhe bsai no mane ma tongpai bo, Rajasthani rao le bo, bsai no sang khe bo ri si ma thung kha. Akhe tong kha ong sei. Hingkhe abo khe pura worship. Abo selfishness. Chini mchuma, chini mchuma chouh nai chini se abo khe hing yo, nai pusi mo se abo asol chini marriage o problem mo le abo no problem. Aini mchumo, aini mchumo dei ma. Abo khe nai pusi mo se. The trouble with marriage is not our spouse, but the misplaced worship in our heart. No kha thing yo. Ata se bo khe khaukchuimo. No kha thing yo khaukchuimo le chini tongsong pal ya. Bo se chung baju kromo, abo baju ma no chung baju ya ma, tre dino, tre bo baju thanngmo panda o, tre no puse thanngmo se asol problem le. Abo khe tei samo, saoh no puse thanngmo se. Saoh no to thanngmo. Abo khe bukti bukti ni ma hing de. How idol shows up in marriage. Akhe abo mtai le, nang ni kau na se. Mtai se kau na. Abo le chini khe bai kau thanngphi. Hingkhe bono. Idol worship is self worship. Mtai pusemo le, sasaoh no pusemo le mtai pusemo se. Hingkhe bono worship of what? Comfort. Ang nai ye. Yesu. Yesu ya. Hingkhe tao aske le ang bo chungma tongnai, bro, bo hing nai ma chungma. Bo ang yak khu thangmo tong ou. Bo abo sa khu khu thangma se, ma middle finger thang bo ye. Abo thang khu thangma se. Abo yak khu mo tali ta hamya bo. Saka no sa ya. Ma ga buima hamya tang se bo. Ai bro no khe bung free khe tongmo no khe, bung changma khe tongmo no khe, nai mi thang kha. Yak se ri ding chumi. Hinde, yak se ri ding chumi. Akhe chung tang se abo mami, bung khe changma khe tong khe, ang khe yak se ri ding khe tongthoma mi de. Mus abo ni khe se sao tongthoma se tongnai tong se. Ong sung tang se abo, nang ong nai, bo nang ong nai se. Bo nung abo ya de. Bang bo keha marriage perfect bo polo bang mung lasi de bo se. Ba je bo ke nao, ni de bo se. Bo nung ni comfort ma bo si khe bo de. Ma chini comfort no nai tongthao, chini tongthao no nai tongthao. Ong ja bo le, kla bo bre ba no. Hingkhe bre sa nang ma ba nai tui ya bo de. Tao kla rao are kasu tongmo, ma ba tui ya tong, ma ba tang ma nai su tong khe. Akhe sunu sok sok tong tong le, bo ma le tong ni, ni sini, ta wa sini ya. Ari nai tong men, house kare. Bo se bre rao bo no ari nai tong ya. Kla rao ari nang tong gari, kha tui ya khe tongkho nai gari. Tini ro mdai kho ye tong nai gari, nini bini samo, nini bini samo, are ka chung ye, ma bo khe mani, mobile nai tong gari. Mobile naimo 2 second kai, ang nung nogo nai si, so mobile nai tong se, ye se ka, ini awa su. Abo nung naimo le 2 second o, 3 second o se nai jabo. Are nang se, nang nai, abo khe mai nai tongmo yan jabo, ang mami. Abo ni chini tong se. Abo khe yo, idol worship time pusi ma se ya bo. Abo khe pusi ya le kom de ya do. Pusi ya bang. Tao ya control. Control attitude. Chini na bang ya na. Abo control, bo di ma khe nai, bo di ma tui nai. Ma, abo thai ma se. Chini Mpha Isor, akhe Chubagra Jisu Khristo se bung Isor tong da se chung no freedom ri tong khe ba. Chung bo ri nai no, Isor na. Nang khom se bo. Chung khe hi, ma khe nai se bo ni se. Abo khe ang khe sanai, Bible bo ni sa tong le. No, abo chini pastor sa le. Buk ding kha ba, bo Bible ba ding no kona sui ya ta. Yo se le. Bible le chini pastor ni ya pastor ro chini ba bo khe chung se. Hingkhe abo ni khe broi rao bo no control khe mi se le. Kar chung ya. Musom sani khe wai o hai khe bang dang ba to ni. Wai wai ha su. Wai na to wai o se le. Broi wai ni su no. Tong thoi ya khe khe mi o. Isor kau sa thing poronto se phai kun thang se to. O. Ato man wa munya bo de. O tong se abo le. Tong kisa nai ma bo khe se. O tong se. Okay. Abo control attitude. Sal hamya yo. Sal hamya yo. Abo control attitude. Tongmai sa, video tongmai sa, tongmai sa bo. Video tongmai sa, karon chu ya, tongmai karon ke bang thang pai bo ya dia. Abo tongmai sa, abo se, abo khe yo, mtai no puse se sa, idol worship se ko. Hingkhe tao ma khe recognition. Ang si di, mo si abo khe. Ang bang tang phaimo ma si ya de. Bang tui phaimo si ya de. Bure ang khemo si ya de. Ang ba sui song kau sa mo si ya de. Tare ki man man de. Ang khe kla ma na. Ata mani ne pro pro ka baro le ma na. No, wa su, ai ni ma de na ya ke de. Ang bo respect ni, mai, mai, wa su. Mas mai yo. Abo se. Nang o, abo kau sama khe, bo khe hingma khe do, cooperation. Abo no chung khe mutual, tai ma sanai skrai rok mai ni no abo. Bo khe problem no satang dam se. Problem no satang dam, mami abo se ong se. Hing khe, akhe bo ma samo je ya, Isor kau se ma sa. Aini brouh chung bai khe tongthong para wo, sorry. Aro Isor kau sa tha tong pho, ma phone khe, ei, loudspeaker ri phi nang pho. Mai ni sunai bai khe di. Ar nani president chung pai ou. Mai ni sunai, mai ni sunai di khe. Are khe chung nai na khe. Nang pho. Doctorate pai di tong, mai ni sunai je ri bai, ale du le. Hing khe, abo ni sa lai se chung. Sa lai phone dao se, hing khe abo ni chini. Mkai bai pho, mailam tong ru di o. Hing khe abo no chini no tang na khe sam na koi. Wah, doctor bo pho. Mailam tong ru bo thang. Ko bai bo panda o te bo. Ding thale na da bai no se ma khe tong he kau gya se phone khe mailam tong ru tong ru thang. Hing khe abo recognition se abo khe di, abo khe di, ang panda khe di. Ama khe nai, ang answer recognize khe di mo tong ou chini abo, abo le chung le, ang nai khe demand bo khe nai khe khe jata. Chung khe le chung se abo khe bangma khe tong tang thai ba se bo le. Abo khe idol worship se abo no. Thai ma le. Chung bo se se. Hing khe aro wo, ma phrungma tong ou, phrungma le phrung ya. Tong ou. Tong ou. Abo, bo, asol problem khe samo recognition. Ang tangma sini se, ang tuima sini se. Tei asol ang khe bai mo, asol tei bai mo na sa chung mai ya. Ministry asong sao dai bai mo ma. Mai o, abo recognition bo skang khe success. Hing khe bo success khe, success ni uklau so bung bai khe, ni abo no sa na, je bai tangma ma so dai kutha sing khe, abo khe bini bla ang nang ba khe. Budi khe ang khe se budi ta sunai, budi khe ta sunai, budi khe ta sunai, abo ni khe ta sunai. Abo tha pai ma se. Mama nung se center tong ram se abo le. Ani, nung le bai ye chini success le chung khe ni bo, bai khe success ong nang. When nung aro kahai se khe ni bi bo aro kor khanai se. Nung bini ma tui sanai se. Abo khe se real success. Nung sa chong hai se khe, abo nung ya khong se. Abo no chung pho, chini brouh rao no pho chung ma tui sanai se. Ma chor nai se, maya ma kroi, maya ma le. Abo being bra, being bai sulai khe maya se nung kaya phano maya, ibo chung. Tui samai yo, tui samai ya. Chini success. Hing khe chung chang nai phan khe abo no tongma tong khe pleasure. Tongthaoma. Ai tongthaoma to, ai, jati yo de, nung ti yo de, kain ti yo de, pleasure mo tong o chini yo. Tui hing ya. Abo khe idol worship se mame self center tong. When idols are threatened, conflict follows. Bo khe, abo chito khe bo joto chini thing ching tongma se abo ne. Abo se sa buji tong sa sing khe, ano kau recognition ya sing khe, ang success kasa ma wo, ang to tang ye kasa te tui tong boro wo, abo nung se supportive ya khe, biro supportive ya khe, abo chini thing yo mangsa la. Ye khe phi ne. Mami abo chini thing yo idol tui ma se threaten thang khe ba mang la. Abo se, te khop ching tong, tong bo nung sa sa ya. Chung ha marriage counseling ma khe ma bo tola wo. Ang o pastor mai ka tui, mo tong le ko. O pastor mai tui ro khe tang bo di, mo se se. Bo se success, bo se skang thao mai ka mo tong se abo. Hi ni tong se abo. Ar khe ang pastor si ma se, ma tong thana, mo se ne. Ar bo tong abo. Ang khe ba, miri, aro le success ni tira no. Are nang bo, it should be together. Ba se ma ma sa ro. Hing khe nini bihih no no khe de, sa no de khe wang khe bihih no success na khe ba idol. Abo no, abo chini team se tongma no se chung, abo se kayang thangma no sing khe abo se tei khok timo se phai ou. Abo, atung sima kha, abo kha idol worship. Hing khe, bai sa ro, khe, God designs companionship. Companionship no khnai nai. Tini yo khe, tongsong ba, tongsong, ya. Ang khe tongsraomo. Tongsong. Tongsong sini, ma tongsong, tongsong. Tongsong. Tongsong khe complementary abo khe bo nangkhruhlai naima. Chubalai naima. akhe covenant. Abo smai. Akhe abo no bo nai sing khe tongsong. Akhe chuba yang ma, akhe smai, chung kha kha khe nai. Bo ni Isor bai khe nai bai mo se. Smai sing khe marriage is for holiness no. Bo no bo nouhkhong khamo le, nalai mo le, kha ba kham chung sa la chung ha la. Chung sa la chung ha la. Sa la chung ha la. Hingkhe asol bo chini sinai nai da, ata sinai nai, pastor chini sinai nai, chini master Joji le, professor Joji sao. Bung samo ma le sanctification. Chini salbo ni thangmung wo chung Khristo no sonang sonang khe ma sanctification no hai sing khe, abo no panda wo le keha kaham thaoh tools le marriage ni saka wo bung khe. Bo nouhkhong khamo se keha tools kaham thaoh mang mi, nung jomsing mai yangmo pho, jomsing mai mani snungthai school le abo ni nouhkhong wo tong mi. Khalau mai yangmo pho abo ong tong mi. Akhe nung je covenant ang bo ni khe tangnai hingmo ma nini kau rimo no tuisouh nai pho abo marriage ong tong mi. Nung kha dei tong mi. Bo se kaham thaoh nini holiness bo panda wo nung mature panda nung tharao no panda wo sao. Nouhkhong khamo se tharao no panda wo kaham thaoh saka wo. Kaham thaoh saka wo bung khe. Hing khe, asuh buju tui thang khe tai sa le buju tui ma salai khe ne. Hing khe abo no tale buju nang khe buju tui nai hing khe. Hope in the gospel. The gospel changes me. Khupor kaham sos, khupor kaham khe brouh ni kha sosai ou, khathoi ya rao, khathoi nai kha ong na khe ya. Abo khupor kaham sos se chini marriage tongmo chini nouhkhong khamo no sai ni se. Ma bo sai ni se, abo no sao, bung sao. Khupor kaham se pap nang brouh no se pherao ri phi ye, Isor ni tui tongma hai se khe ba, nini ja Khristo ni kau si ya ha no se, si ya ma no se. Abo khe nini brouh ba, Khristo no eto paima ong hai se khe ba, pap nang brouh no, abo no khupor kaham bai saima kre lai ni no, lai ni khupor kaham bai sai ni. Tai kha ong gospel le, abo no gospel central marriage. Tai man se. Abo ni khe, only God changes hearts, marriage transformation is possible through the gospel. Isor chong jeng kha slái mi, nung slái mi ya, buji tong asuh chung chini tong chung pal no, chung hing phi nang pho ba kha slái mi ya, slái ni, slái ni, slái chung yo, slái mai ya, slái mi ko, brouh se, slái mi ya. Nung sao, ang sao slái mi ya tong si khe ba, brouh slái mi ni, slái mi ya ko, arpho Isor slái mi. Khupor kaham ni. Sai kha man se, mang khupor kaham le, asta brouh sultan no pho slái tong mi khe ba, nini brouh no, aini brouh slái ni no. Amo se khupor kaham center no. O, nung kau na se. Slái mi yo, mama yang pho nai. Okay. Forgiveness becomes natural. Grace replaces criticism. Hingkhe to khe abo, tai samo tang koi, tui koi tang samo aro. Khoma khlai mo, khoma khlai mo hai sing khe. Abo gospel center. Khupor kaham ba khoma se. Khoma khlai mo se. To khupor kaham hai se khoma khlai mo se. Chung khoma khlai le kini abo ni khe chung khoma khlai ma. Abo natural thai se. Gospel chung center khe. Hingkhe, o, bo le kaya ba kokroi, bo le pap, bung le aini brouh hing ta khe sa khe. Nini brouh hing ye nai ya koi skang. Nung bo no chotma le bo no pap hing se nung chudi. Aini bo le aini brouh se, aini tongsong pal se, aini bihih se, aini bsai se hing ye nung chung ya bo skang bo no khe sigar nang khe, bung pho papi se hing sigar nang. Abo ong khe se, bo se, o, papi le bo khe tang ou. Ang bo chung khoma khe nang. Hing khe tei bo sapai demo, khaukchimo sapai demo, abo se dor pho, abo uaingsouh khe omo ni bai se, please khe di. Uaingsouh khe omo, bini bo sa khe nang pho, uaingsouh khe omo ma. Abo uaingsouh khe omo le khupor kaham wo tong kong se. Isor ni uaingsouh khe omo panda chung joto ujar nai, chung pho mai. Hing khe ba, abo uaingsouh khe omo ba, nai le no, mo pot ma sa ta. Hing khe servanthood replaces selfishness. Chung saoh keha no torimo, churimo, abo ni taoh khe mungmo ma. Sling ong ye mungmo ma se, abo se ma khe nai le. Abo nung saoh keha no churimo, torimo no le slái ni se, brekhe ni ang se, je Jisu Khristo nung saoh se nai di. Abo khupor kaham wo chung no slái khe sa kari ou. Sorgo no bung bera bi ye ha no phai ha chini panda wo chung no mungmo khe koi. Mark bsong sungchi, khupor kaham Mark bsong sungchi, tang kurnoi tang ba ma sa kamo. Nung joto pastor ba. Mark, khupor kaham Mark bsong sungchi, tang kurnoi tang ba ma. Moi yak ni phai ya, se moi ni phai se ne. Te khupor kaham se. Abo ni khe moi laimo ma se. Abo saoh keha no churimo torimo no slái khe se. Hope is restored. Khupor kaham wo se asa ni wa. Tuisa. Khe abo ni khe se, khupor kaham slái mi ou. No chini marriage wo pho, chini marriage tongmo chini lalaimo no khamo no pho. To ri mai nai, lau ri mai nai le khubor kaham. Khubor kaham send khe nai. Brekhe phi nai khe, brekhe jora khubor kaham no send khe phi nai khe, abo khe nung sa nai aro. Salboi yo chung ma kose le pai. Repentance, confession. Ai hangko, ai le boro de ang sa kotang tong ha. Bini tang kasu ang tha, ang bakha ang tha bini de, ang